Nagomba maze ni kuki uyu munsi umuntu usanga yarasobanukiwe ubutumwa bwiza bw'ubuntu mugabo mu nyuma ugasanga yasubiye kwigisha une prédication mélangée loi et grâce. Okay, abajikibaza ati ni kubera ko umuntu umba yaratahuye ubuntu ariko mu nyuma ugasanga yasubiye kuvanga ubutumwa bw'ubuntu n'amategeko. Amategeko ashobora amategeko y'Imana ariko hariho n'amategeko y'amadini. Ayo Bible yitwa amategeko y'abantu, la loi des hommes, les traditions des hommes. Aya mategeko aruzuye mu madini entrete, niyo menshi barashaka twitiranya. Reka mvuge ikintu. Burya gutahura ubuntu n'urugendo rurerure. Sinzi ko mwumvise ko turavuga sikira umuntu abamo mu munsi umwe. Abaciye ngaba bivuze nabo nyene. It's a journey. Nawo wasomye verse ngo nuko mukure mu buntu no kumenya umwami wacu Yesu Kristo. Nta muntu uza ngaha ngo yivante ko yamaze kumenya ubuntu bw'Imana ijana kwijana. It's big, it's Jesus. Nawe Yesu nta muntu amuzi a 100%. Ariko ari ibintu do base twateza kumenya. Reka mvuge ibi bintu. Ibi bintu twigishije no munsi tuko turiga ngaha ibi ni ibintu basic. Jeyo kubwanje nafata ko byateza ko ibyo twigisha muri Sunday school. Umuntu akijijwe teza kwigisha ibi bintu. Kuko ndafise ama experience y'abantu bakirijwe ndabakira bakiza mugakiza ndabigisha iyi message batigeze basubira mu by'amategeko ko bari baje bari fresh batarakira umugera w'idini. Rero abo bantu kumbure batahuye ko bari justifié ari abagororotsi iyo niyo nico kintu nshaka gutahura ko baba bari ibyaha mo basanga hari ibintu byinshi batarumva. C'est une différence entre Ancien Testament na Nouveau Testament. Iyo je kubwanje niyo base. Je tumene message nigisha no munsi. Niwo mutima gutandukanya ubutumwa bwiza bwo n'ubutaribwo. Abo rero usanga bagiswagoringa nico kintu. Cyo kudatandukanya ibyo bintu bibiri. Ica kabiri ni kudapersevera mu kwiga no mu kwigishwa. Kuko kwiga urariga wewe wenyene kiga kubanje. Ibitabo nasomye ba Olivier twadusangira ibitabo tukeshanje ibitabo nk'abafise ibitabo abantu bandukira nga ibitabo no ndacasoma même si nagiye mwidiri cyane gusumba ubundi mwidiri ndi muri business cyane mwandasoma ndumviza ama podcast ama video urumviriza kwemera kuba enseignable. Iyo niyo défi dufise la plupart d'entre nous, kwemera kuba teachable, kwemera kutazi byose abandi banashobora kukwigisha, kumviriza abandi bantu defo n'abagusumba. Kuko je sinzi no kubwira abantu maze kumbwira ngo wewe ngo kwanza ngo ujya yize ngo yiziki urumva ibintu nk'ibyo ngo hano wambwiye ngo wa mwana we ngo wakijwe hirya yejo ngo je maze seza nkorera Imana aho hari kera ubundi nawe ngo twakubatije ngaha ngo ugira uduhinde ngo two twigisha ibinyoma. Ndavuga sinaje kuguhindura jewe siniko nakubwira ko wigisha ibinyoma niko ndavuga message iri simple. Rero benshi nuko temera kuba teachable, kuba humble, kumva yuko umuntu uramuzi ufise kumwiyumvira genda wicare wigishwe. Iyo ni number 2. Number 3, hari abantu batinya guhamwa, la persecution. It is very big. Hari abantu bumvise ubutumwa bwiza bw'ubuntu mugabo there is a price to pay kwigisha ubutumwa bwiza bwa Kristo. There is a big price to pay. Benshi rero bemera kuguma muri zone de confort yuko abantu baba praising aba followers kuko ubutumwa bwiza ubwigishije mpereye ku mwami wacu Yesu Kristo yatanguye akurikirwa n'amamasi ibihumbi. Amamasi abantu bagaha imirima yabo akaza kumukurikira kuroba bakabiyeba ibihumbi 10 akabagaburira udashizemo abagore n'abana 5000 akabagaburira udashizemo abagore n'abana. Kandi musanzwe muzi yuko ahantu hari kirori hama hari abagore benshi n'abakobwa benshi n'abana benshi. Abagabo babaki muze murabe no mashengero reka duharure nga uravye no ngaza gusanga majority ngira n'abadamu n'abakobwa kwera bafite imitima iri soft niko Imana yabaremye. Rero Yesu uko yagenda arigisha atanga inyigisho z'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana niko ramase yamuva inyuma. Umunsi waje kubabwira ngo nimuge inyama zanje n'amaraso yanje bavuga ati umugabo amajambo avuga yiwe arakomera ijambo rinde yoryemera. Hanyuma baramuta bose barataha asigara n'intumwa acara abahiga mu nyuma hindukira babwira ati
mweko mutagenda ni kubera iki aca ababwira ati Petero arahinduka avuga ati kuva ko tukajahe ko arafise amajambo y'ubugingo kubera uri Kristo. Petero yarahishuriwe ko Yesu yakoze. Yesu igihe apfa akazuka Bibiri bivuga ko yasigaranye abantu bangahe 120. Can you imagine abadisciples 120 wa muntu yarakurikirwa n'abamasi bihumbi kubera there is a price to pay yo kwankwa yo gutukwa yo guhamwa no kutagira aba followers muri kino gihe. Iyo price rero niyo benshi bagatinya guhamwa, batinya gutakaza abagenzi inshuti abavuka ariko Yesu nibyo dusezeranira muri Philippiens 1:29. Philippiens 1:29 ivuga ngo kuko idusomere. Yes. Philippiens 1:29 iravuga ngo car en ce qui concerne Christ, Dieu vous a accordé la grâce non seulement de croire en lui, mais encore de souffrir pour lui. Ni mwahawe ubuntu muri Kristo bwo kumwizera ariko mwahawe n'ubuntu bwo guhamwa mu izina rya Kristo. Ikiranco kigora abantu benshi kuko barashaka kumva iyi message ubutumwa ni evangile y'ukuri. Mugabo gukumirwa mu mashengero, guhabwa umukenke aho genda abantu asaba gutunga intoki. You cannot know. Jewe na madamu wanje bihe tumaze gucamwo yuko genda abantu asaba gutunga intoki. Eka dukomera amashu umugore wanje. She's a brave woman. Woo! Yeah, ndabivuze for the first time imbere y'abantu. We have gone through a lot with her. Abantu bose bagutunga intoki. Abantu sinzi Olivier yabivuze ngo vya bintu byabo by'ubuntu. Kandi abantu bose barakwinuba kubona ngo gwaye imibembe. Epute you are the one uri mukuri kuko ukogisha ubutumwa bwiza. Mugabo kubera biza kwaka ingufu umuntu, control umuntu afise ku bantu, ico kintu turagitinya. Ndi convainced n'ubu turi ngaha ntabuza abantu babwiye abantu nimuje kumviriza bijya bintu. It happens. Ico kintu rero kiragora abantu benshi. Umuntu rero ako bamukumira agacaza aravanga utuntu ariko rero I believe ko we have to be bold. Tuza kwa abantu tuvuga ukuri mu rukundo ariko Bibiliya yigisha atawe twatatse no mpindutinya ko abantu badutera amabuye ko batwirukana nivyo byabaye kuri ba Paul no kutwica bishobora gushika. They can kill us, they can accuse you of stuff, bakira ama histoire kuri wewe juste pour salir ton nom na message utanga. Ivyo rero tubitinye nico benshi bakunda guhura naco. Sinzi ko mvuze menshi ariko I have to say it. Amen. Amen. Thank you.